maneh ditinggalkan, maneh kasansan. Tagura jaina siden suaka makan bakua si ayam mato inge dulu masuk babuai yo balalokan dalam ayunan. Kini anak maneh lah di bawah kurang, maneh bakurai si ayam mato salah maneh tolong katokan kok batinggakan oi anak kanu. Tagura jaina siden suaka makan bakua si ayam mato inge dulu masuk babuai yo balalokan dalam ayunan. Ini anak maneh lah di bawah kurang, maneh bakurai si ayam mato salah maneh tolong kato. Kok apa jalan biarolah kaki kok bakat